Emang bener ya Bun, resep dari orang tua itu nggak pernah gagal. Jadi kali ini aku mau bikin mie resep dari nenek aku Bun. Pertama rebus minyak sampai setengah matang. Lanjut bikin bumbu Bun, bawang merah, bawang putih, kemiri, cabai rawit, cabai merah. Tambahkan sedikit air lalu kita blender sampai halus Bun. Jangan lupa kita juga tambahkan sayuran biar makin sehat ya Bun. Ini aku pakai kol sama daun bawang. Yuk kita masak, tumis bumbu sampai matang ya Bun. Jangan lupa tambahkan gula, garam, penyedap rasa. Tumis sampai gulanya meleleh, tambahkan sayurannya, masukin sedikit air. Yang terakhir kita masukin mie-nya, tambahkan sedikit kecap dan alhamdulillah ini udah jadi.